Yang saya inginkan kerukunan, kebersamaan, lillahi ta'ala kalau bantu. Yang berbicara dari hati ke hati, sehingga persaudaraannya akan utuh, satu sama lain akan saling memerlukan, dan satu sama lain pun menyadari kekurangan masing-masing, maka kekurangan itu ditutup oleh saudaranya yang lain. Jangan lupa like, comment, and subscribe Wiki Channel. So many ways that he's talk about our family. Spending in my head, it really made me cry. Sometimes I think I must not be here now. Better love is gone and we can take it back, brother. Waktu berlalu, ego kian bertambah. Tak lagi seperti dulu saat dalam satu wadah. Ingat, saling menyapa, pelukan dan bahagia. Tuh paling baku sayang dengan sesama saudara. Love, peace, darah love is gone. Just say hello, send to disappear real. Jane ka pengerti lan awak dewe siji. Mung nyatane saiki ene wae sing bedani. Aku ro sampeyan kijane sumpah. Wake up, wake up, hai saudaraku, mari bergandeng tangan. Setiap ada yang bersinar. Ya mereka semua saudaraku. Kebencian dipupuk, rasa perlahan luntur. Saya makin kesini, makin susah diatur. Dewe sing ngisor, dikon berbudi luhur. Kono sing dhuwur, malah berbudi hancur.